1943 елдың 27 февралендә Псков өлкәһендәге ҙур түгел генә Чернушки ауылы эргәһендә ҡаты һуғыш бара ине. Совет һалдаттары фашистарҙың пулемет утына эләктеләр. Нисек кенә ҡарышһалар да, дошман заты алға барырға рөхсәт бирмәне. Фашистарҙың ут нөктәһен юҡҡа сығарырға ҡарар иттеләр. Огурцов Петрға, Скворцов Михаилға һәм Александр Матросовҡа немец амбразураһын шартлатырға приказ бирелде. Беренсе булып Михаил китте. Амбразураға яҡын килә алманы. Батырҙарса һәләк булды. Михаилдан һуң Матросов менән Огурцов дошман затына табан юлландылар. Утын менән ышыҡла, ә мин яҡыныраҡ барам да граната ташлайым, бәхил бул, Саша. Бәхил бул, Петя. Сыҙап ҡына тор, дуҫҡай. Беҙ йәшәрбеҙ, еңеү беҙҙең менән. От героев былых времен. Александр Матросов ул Шакирйан Мөхәмәтйәнов, Башҡортостандың Учалы районы Ҡунаҡбай ауылынан, Советтар Союзы геройы. Хәҙерге көндә күп ҡалаларҙа уның һәйкәле бар. Беҙ уның батырлығын оноторға тейеш түгелбеҙ. Живых этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним.